ken kak weliandi mehlel, pwurehng weliandi mehlel mwomwohdiso, youth, oh wia aht tungoal sakar kiset, mwowe ei tungoal wahu en kak duduwehte pwehki ansou kamehlele me mir, pwang, men tungoal, men mwengadahr me. Eri kumwail ketin kupwure aht tungoal kaping oh mehlel koaros me iang kaimwisekala sapwellimatail doadoahk en rahnwet. Kalahngan en kupwuramwail, nohno pahpa, youth koarusie, weliandi youth en Wapar oh mwomwohdiso oh peki wasa kan me sohte itar nan koasoandien rahnwet, kumwail ketin kupwurehla. Oh kumwail ketin pwilikihdi wasa koaros, soahng koaros me sohte nan kapokon wet nan mwomwohdiso en Wapar, a kumwail patohwanda, ketikihda, oh wahda wasa mwahu koaros, oh kalohkiwei. A wasa sakanakan koaros, kumwail kesehdi, pwe kitail en tiak peseng oh wiahla pwelpar. A ih met me I men pwurehng weliankihdi youth en Wapar, oh wiahki aht tungoal sakar kiset, oh kaping ong youth koaros me sansal rahnwet, youth 13, oh kalahngan en executive en 2017 patehng sounkaweido weliakatail nan pwihn en apwapwalih. Kalahngan en kupwuramwail pwehki pweidahn program en rahnwet. A met, kaimwisekala oh pahn tohr karantak ong sapwellimatail weliepe pwehn kak declare me closing pahn wiawi. Kalahngan. Oh I men pekihda me sohte pweidi, pwe se sohte kaunopadahr pweidi. Kalahngan en wahnpoaron, I kin kaimwisekala. I iang kamehlele me kaidehn kin tapihada me koasoia, ahpw kaimwisekala me koasoia. Maing ko, I men patohwan weliandi kitail koaros kaping ong lapalapen mwomwohdiso wet, oh kaping koaros me konehng ren doke. Kalahngan en mehlel senior oh irail lapalap koaros. Kalahngan en doadoahk wet pweida, I kaimwisekpen sapwellimatail doadoahk. Oh I pil men patohwan pakairki me irail officer kan, Niepeng, kuloak 2, kitail pahn timwla ni ohpis en mwomwohdiso, sohte pwandasang kuloak 2. Eri officer men me sohte pwarala, e ahneki red light. I patohwan kaman. Kitail officer kan, kitail ahneki soumwahu me kitail en kak timwla, oh kumwail kadehde sapwellimamwail ohpis me pweida, oh pekipek wiewia mwohn me naini en kak iang sawas pwehn kak pweida sapwellimatail doadoahk. Oh sang ni ko manaman me pwihn apwapwalih ketikihong ie, iritingedier sapwellimatail pwuhn. Kalahngan. Kalahngan. Mwomwohdiso 12 me ritidi, a ehu soh, Wapar kumwail pahn mihmi. Right side ritidi. Kuloak 2. Okay.